ka·sijaba, nang·ni angko ka·onangoba na·an ka·sakuaba, oe anga nang·ni Jack ong·a, na·an angni Rose. Rimchaksode sakantiko nangni gitalgipa video-na. Dikim ripengrang, da·alni video-de ian na·simangni sing·atgipanigimin ong·gen. Dikimna ripeng anga video-rang tarina gita man·jaha mo, kema ka·aibojok. Maina inoba chingo network-rang namja mo aro upload ka·na gitarang namja, unigimin anga video-rangko on·tisiale dongkalatjok mo, dike angna kema ka·chimaibojok ripengrang. Anga na·simangchi kema bi·na gita nika mo, anga Sonibar Robibaro tarigen inemung na·simangna community post-o anga na·simangna post ka·chim diba mesokagen mo, aba somairang chokja. Dikimna da·alsa anga video-ko tariatenga mo, dikimna hai an·ching bebettam gija an·ching video-ko niangskana mo. Dikimna ripeng da·alni video-de ian, ianigimin mo. Anga dike mesokatna. Na·simang iano lyrics-rangko sebo mo, lyrics-rang sena dike mokan changaia. Ia mo, ianigimin anga iako video tariachim mo, unigimin iako maike tariata ine sing·giparangni giminsa tariatna am·enga mo. Ma·sigiparangna ong·ja mo, jean jean aganatgiparangna mo, ma·sigija dongengachim uarangnasa mo ia video ong·gen. Nimna anga an·tangko ga·sua ineba aganjaenga mo. Dikimna an·ching video-ko joljol niangskana mo. Dikimna ripeng da·ode an·ching iako me·akna nanggen. Iako mo, ia first-gipa nikenga mo. Ia first-gipa nikenga mo, iako da·ode, da·ora badiaoni change ong·angenga da·ode knarikbojok mo. Ia anga dike mark ka·e ra·a mo, na·simang mark ka·e ra·na changjagenchim ong·ode. Ia donga. Ia donga mo, dikimna ia. Dikimna iako stipatebo dike ia ong·angaia mo, ia mark ong·angaia. Ia ke mo. Dikimna na·simangna ia option dongja mo, sanoba mijangde tik, maiba ka·na man·jaengna gita knaenga. Na·simang uko man·jagenchim ong·ode, ia screen-o tap ka·rikskaibo mo, changsa step rikskaibo uno ong·skaigen mo. Maina inoba Alight Motion update ong·aia mo, unigimin angade iade ong·ja mo, dikimna angade ikode iachin, ia option donga mo, uchin man·aia. Dikimna na·simangna ia option dongjagenchim ong·ode na·simang dike ia screen-oba na·simang mark ka·rikskaibo mo, unon ong·skaigene mo. Bijao aganatgiparang donga, angode nakatchade dakgipa inemung dike sing·atgiparang donga, unigiminsa aganatenga mo. Dikimna da·ode dongjaba mo. Da·ode iko an·ching da·ode duplicate dake ra·gnokne mo. Duplicate dakna maiko ka·na nanggena. Iko changsa step-o. Step-ani ja·man da·ode ia dongaba mo. Ia donga da·ode iko changsa step-atbo mo. Changsa step-atboha ia ong·baha mo. Ong·baha ia. Da·ode dongjaba ingipade uni ong·baenga mo. Da·ode anga iko dongjaba ingipako. Da·ode iano anga iko on·titi sale ra·atgen mo. Iko anga on·titi inona dike sale ra·atgen, step ka·maibo mo. Iake sale ra·baha anga, ia ong·aha mo. Inoni ira maike nakatangskagena, da anga joljol aganataigen mo, niaibo. Inoni nang·ni ingipa ong·engane mo. Angni mark ka·a ong·jaha, nigimin na·simang adjust ka·ebo mo ikode na·simang. Maina inoba ide video, dakpile video tario hang ong·a mo, na·simang jakkale nigiparangba uigen. Aganatchimbo mo hang ong·a mo ong·ja mo, na·simang comments ka·ema aganatbo. Dikemuna da·ode iano dingtang word ong·angenga ine chanchibo mo. Da·ode anga iko duplicate dake ra·tainok. Duplicate dake ra·engaha ine anga duplicate dake ra·gnok. Duplicate dake ra·aha mo. Da·ode duplicate dake ra·aha mo. Iade dongjaba ingipani ong·gen. Ide nang·ni ingipa ong·gnok mo. Dikemuna da·ode iko anga dike sale ra·bagnok. Inona mo, inona. Da·ode ia ong·aha mo. Ianibo. Da iko nisokataigen name niaibone. Video-ko skip ka·gija nibo unode ma·siaigen mo. Dongjaba ianibone. Nang·ni angko ingipa ong·gnokba. Ia angko ingipade inoni ong·engane. Angko ingipade dikemuna da·ode duplicate daktainok anga ikone. Iko duplicate daktaigenok, iko duplicate dakatainok angane. Ia, inona da·ode iko dike step-emuna da·ode iako step ka·emuna da·ode ino salbagnok mo. Ino salbagnok anga. Ianibone. Ia dingtang dingtang word ong·anggnok da·o mo. Nang·ni angko ingipano soka da·ode ka·o nangoba ingipano ong·gnok mo. Ianibone. Ka·o nangoba ingipara badiani ong·e na·simang nirikaibojok mo. Ka·o nangoba ingipade inoni ong·gnok ne mo. Dikemuna da·ode iko anga duplicate daktaigenok. Iko duplicate daktainok ne mo. Duplicate daktaigenok. Dikemuna da·ode iko step-ataha mo, changsa step-ani ja·man iko nikgnok. Ba na·simangni iko, ia mo. Dikemuna iko nikani ja·man ia duplicate layer gipako da·ode step-ojok. Duplicate layer gipako step-ani ja·manode Ino salbatainok anga mo dike. Da·ode uko anga maike tarigen ine chanchinaba donga mo. Da·ode niaibojok video-ko joljol mo. Skip ka·nabe skip ka·genchim na·simang video-ko uina gita man·jawa. Dakemina angni agananirangko na·simang uijagenchim ong·ode comments-o aganatbo mo. Ba anga man·a dipete na·simangna reply-ko on·atenga mo. Ka·sineba anga reply-ko on·aigen mo. Reply on·janide chanchinabe mo. Dakemina da·ode iako maikena. Da·ode ripengrang, ia ka·mani dongaba mo. Ia ka·mani, da·ode ka·maniko maiknokna. Da·ode iane ripengrang ne. Na·a iakode duplicate dakemingba salbajaba mo. Iade first-an ong·e dongaia. Dakemina iako da·ode saksa step-bojok. Step-ani ja·man da·ode ia donga mo, color and fill-gipa donga, color and fill changemingna. Da·ode iako step-boha mo, step-boha, step-ani ja·man da·ode back dakataibojok ne mo, back dakatani ja·man da·ode border and shadow changbojok, border and shadow changemingna da·ode ia stroke-ko on ka·bojok ne mo, stroke-ko on ka·bojok, on ka·ani ja·man da·ode ia dongenga mo, iako white dakatbojok ne, white dakataha, white dakatani ja·man da·ode iako back nikenga mo, back-ko da·ode step-bojok, ia step-aha, sorry, da·ode ia border and shadow dongkuba ne mo, dakemina da·ode iako mo, iako da·ode step-bojok, step-ani ja·man da·ode iko 2.0-rang donbo mo, na·simangni ska gita ichi donabe ichinasa ra·babo mo. Anga iko 2.0 donatenga, ia ong·aha. Dakemina da·ode ia nikengaba mo, iako da·ode step-bojok, step-ani ja·man da·ode shadow-ko on ka·atbojok ne. Ia on ong·aha. Ia mo. Ia ong·ejokba mo ka·mani. Dakemina da·ode iako da·ode cut ka·na gita nanggnok mo. Iako da·ode cut ka·na gita nanggnok. Da·ode anga iako mo, iako na·songni duplicate ra·gipako da·ode iko changsa step-gnok ne. Step-ani ja·man da·ode edit and text changbojok, edit and text changemingna da·ode iako dongjaba ingipana cut ka·gnok mo iako. Na·simangni maibaoba dike dakgipade dongaia mo. Dike dakgipade dongaigen. Ia na·simang ia dike cut ka·anide dongaigenba mo, ia cut ka·anide ia cut ong·angenga mo. Ia cut ka·aibo mo dongjaba ingipa on·a ne. Dakemina ong·aha dongjaba ingipako nikengaha na·simang ino. Ia mo. Dakemina iko da·ode tick mark ka·atgnok. Tick mark ka·atani ja·man da·ode iakode apsanatgnok ne mo, apsanatna maiko akna nanggenna. Ia move and transform gipako nikenga. Nikani ja·man da·ode iko dike saldoangbojok. Saldoangani ja·man ia dongjaba mo. Dongjaba ia ong·aha mo. Dakemina ia ong·gnok. Ia dongjaba ingipa ong·eha mo. Dakemina iko na·simang color on·atbojok. Na·simang je color-koba on·ataibo mo. Iko da·ode color on·gnok. Angade ua video-de red-ko on·a mo. Iako da·ode color and fill changbojok. Iangani ja·man da·ode ia red-ko ra·gnok anga mo. Red-ko ra·aha. Red-ko ra·ani ja·man da·ode anga iko adjust ka·gnok ne. Iako step-atbojok. Step-atani ja·man da·ode iko anga dike saldoatgnok ichipakna mo ia. Bright ong·kalaharo mo manide ia color bright ong·aha. Ia mo. Dongjaba, dakemina dongjabade ong·aha. Nang·ni ingipa ong·gnok inode ne. Inode nang·ni ingipa ong·gnok mo. Dakemina anga iko step-taignok. Step-ani ja·man da·ode edit and text changbojok mo. Edit and text changgnok. Iko step-aha, step-ani ja·man da·ode nang·ni ingipano cut ka·gnok ne mo. Dakemina ia, dakemina ikoba cut ka·atgnok. Maina dongjaba ingipakode an·ching ra·manaha mo, da·ode nang·ni ingipasaha mo. Dakemina da·ode ong·aha, ong·ani ja·man da·ode move and transform-koba changgnok. Move and transform chang da·ode iko apsanattainok mo. Nang·ni ingipa ia apsanaha mo. Iani rikbone. Nang·ni angko ingipa da·ode, angko ingipako tariskaknok. Iko akena, da·ode ia ong·skaknok mo. Dakemina da·ode iko step-gnok. Step-ani ja·man edit and text gipako edit and text changtainok. Dakemina angko ingipako da·ode cut ka·gnok ne mo. Ripeng na·sima ia font-ko namnikenchim ong·ode ba handwriting-o namnikenchim ong·ode anga link-o description-ko on·enga ne na·simang niangmina download ka·na gita man·gen mo. Dakemina na·simang maike import ka·a uni uan video tarigimin donga, na·simang niang check ka·na gita man·gen mo. Dakemina da·ode Angkonggipakona dal·de angeko dike ra·batainok mo, mobile transform cha·emina. Ian apsan nangaia mo, na·simang ge·sako changjokode gimikkon changainok mo. Uni gimin video-ko skip ka·nabe mo, skip ka·genchimode na·simang nikna gita man·jawa. Ianibo. Inode anga color on·tainok mo. Angkonggipakode anga color on·tainok. Ianode, dikemina anga ino mai color-ko on·achim mo, gisik ra·cheng, dikemina dal·de color and fill cha·engano, color and fill cha·emina dal·de anga yellow-ko on·atgenok mo. Na·simang je color-ko on·atebo, anga ino adjust ka·tainok color-ko. Iakoba mo, ino niangtainok, dal·de anga iko adjust ka·tainok dike mo. Na·simang je color-koba on·atebo mo, na·simangni ska gita. Da·ode ka·o nangoba ingipa mongsan hani mo. Dikemina da·ode anga iko step tainok ne. Ian last-gipa ong·eha mo, ian last-gipa ong·eha. Iko changsa step taigenok, step-ani ja·man edit and text cha·enggenok. Edit and text cha·enoni ia ka·o nangoba ingipako da·ode ra·rikskanok iako mo. Iako. Sorry. Iako ra·rikskanok ne mo. Dikemina da·ode ia gimikkode cut ka·e galatainok. Ka·o nangoba ingipa mo, da·ode tick mark ka·ataha anga, dikemina da·ode move and transform cha·emina da·ode iko apsatainok mo dike. Adjust ka·bo mo. Dikemina da·ode ong·aha. Ka·o nangoba, da·ode anga ino color on·taigen mo. Ka·o nangoba ingipa color on·taigen. Color and fill cha·engtaibo. Color and fill cha·engani ja·man da·ode ino na·simang mai color-ko on·na skenga, on·atebojok mo. Iako on·genma, maiko on·genma mo. Anga iko on·atenga mo, ia color-ko on·atgen anga. Dikemina da·ode ia cha·engbojok. Ia nikengaba mo, ia cha·engtainok. Iani ja·man da·ode iko anga dike ra·kanok mo, mainanode iako maibaora na·simangna color bright ong·e nikgenok mo, unigimin iakode adjust ka·telbo mo, dikemina da·ode back ta·atgenok anga. Back ta·ate na·simang saobarang chanchinoba donga mo, iako tick mark ka·dasia angana jamangenga. Iachi mo, iakode anga pangnan aganonga, na·simangba uiplengenok mo, jen jen video nironga angniko ude uiplengenok. Dikemina da·ode iko step atainok mo, step atani ja·man da·ode ong·ahaba mo. Dikemina da·ode iachi ro·batengaba mo, apsan nangjaengaha, da·ode iko maikai nokna ripengrang, da·ode ia ka·mani mo, ka·mani da·ode iade skanggipa nokni lyrics segipani chanchibo mo, lyrics segipa da·ode iko apsani ia gimikko ia ro·bachuba dakgiparangkoba an·ching da·ode cut ka·gnok. Da·ode an·ching inoni dike salbagnok, salbani ja·man da·ode ia nikengaba mo, ia apsani donengaha anga. Ia apsani donengaha ne mo. Dikemina da·ode apsan haba mo, ia line-ko nibo, ia line-ko mo. Da·one anga niskotgen name. Ia line-ko nikengaba mo, ia line-ko nikengaba mo. Dikemina da·ode iakoba apsan line-on cut ka·gnok anga ne. Da·ode iakoba da·ode anga cut ka·gnok. Iakoba cut ka·gnok, ikoba cut ka·gnok, ikoba cut ka·gnok ne. Maike da·ode ia ming iakode apsan atgenok ne mo. Maikna ninggena, da·ode iko changsa step gnok mo. Jean ia, da·ode anga iko changsa step gen ne. Iko changsa step gen mo. Mainanode iara, iaming apsana nangengaba mo. Unigimin anga iko changsa step gnok. Step-ani ja·man da·ode ia cut ka·aniko nikenga mo. Ide jakrachina, ide jakasichina cut ka·ani ne mo. Anga niskotgen da·o mo. Dikemina da·ode anga iakosa cut ka·gnok ne, iakosa cut ka·gnok. Ia ong·aha mo, ia ong·aha. Ianibo apsan haba mo. Ia apsan ha iaming. Iaming mo. Dikemina da·ode ia gimikkon anga apsan dake cut ka·enok. Ia gimikkon apsan dake cut ka·enok. Iaba iaming melina nanggnok. Iaba iaming melina nanggnok mo. Dikemina da·ode anga ikoba apsan dake iakoba cut ka·enok ne mo. Dikemina da·ode cut ka·gnok. Iakoba apsan cut ka·gnok. Ia mo, ong·jok mo, iani rikbojok. Dikemina ripengrang ide screen record ia mo, inode na·simangna angni wateni chokap donga, na·simangna sanabarangde late ong·e nikengnaba donga mo, late ong·e niktelaia mo, anga an·tangba late ong·e niktelaia ino edit ka·ode, indiba nang·ni edit ka·jokode na·a name, edit ka·emna save ka·jokode na·a name nikaigen mo. Dikemina ia ong·ahaba mo. Ian da·ode anga ino effect on·gnok mo, effect on·gnok da·ode. Dikemina ripengrang na·simang dike lyrics seabo mo, lyrics sena na·simang changaigimin. Dikemina da·ode anga ino effect on·gnok mo, na·simang dike matchotani ja·mande anga da·ode ino effect on·gnok. Matchotaha mo, matchotani ja·mande anga effect on·atgnok da·ode mo. Dikemina effect on·ade maiko aknangena ripengrang. Da·ode ia dongaba mo. Iako da·ode step nokni mo, iako ong·ja, iako ong·ja ne mo, iako mo, dal·iko step-aha, step-ani ja·man ichi effect-koba nikenga mo, effect-koba dal·de, effect-chi step-emingna dal·de ino add effect-koba nikgnok, add effect-chi ong·gnok, add effect-chi ong·ani ja·man dal·de, na·simang ino search ka·gnok, pinch black ine mingna, P seatebo uno nakatbaigen, PI seatebo uno nakatbaigen mo. Ino dal·de search ka·gnok, PI ine mo, ia nakatbajok. Ian ne, ian ripengrang, dingna dal·iko step-gnok, step-ani ja·man, ia ka·machia standard setting nikengaba mo, standard setting-ko dal·de step-gnok, step-ani ja·man na·simangna dike nakatbagnok mo, nakatbaani ja·man dal·de ia strength dongaba mo, strength-ko step-atgnok, step-ani ja·man dal·de ichiniko sale ra·chengbo mo. Ichin sale ra·chengbojok, dal·de iko dike salchengna -1.00 donchenggnok. Iako dike donchengani ja·man dal·de ino key tarignok mo. Strength-on donaibo ne, strength-on donani ja·man dal·de ia key nikenga mo. Iako dal·de step-gnok. Step-ani ja·man iko adita salbabo mo, badiao ia nakatenga ne, ia nakatenga iko nibo. Ia ching·gen ne mo, nang·ni ingipa ching·gen na dal·de donbo tiktak mo. Iani mo, ia ching·engaba mo, dal·de ino tiktak dongnok iko. Ia mo. Ia ong·aha dal·de ino key tarignok mo, ia nibojok ne, ia nibo mo ong·aha mo. Dikemingna dal·de iako dal·de donbojok mo, second-gipako. Ia dike tiktak donengaba mo, iko dal·de dongnok. Donani ja·man dal·de strength-ko adjust ka·gnok. Ia strength-ko adjust ka·gnok ne. Ichina salangbojok dal·de. Dal·de ichina salangskabojok mo. Dal·de iko anga dike salbagnok. Salbani ja·man 0.00 donatbo mo. 0.00 ong·jok. Dikemingna dal·de ong·jokba mo. Ong·ani ja·man dal·de inona adita salbabo iko. Dike salbabo mo. Salbani ja·man dal·de ia chia nikenga iko. Iko step-aha, step-ani ja·man dal·de ia nikengaba mo, iko dal·de step-atgnok. Step-atani ja·man inona salatbojok iako mo, inona dike saldoatbojok. Saldoataha anga dike. Ia ong·aha mo. Ia ne. Ia ong·ehaba mo. Dikemingna dal·de iako step-kambojok, step-kani ja·man ia ki·tikchi dike salatboha mo, ia ong·eha. Ia mo. Ia mo. Ong·ahaba mo. Dikemingna dal·de iko back dakatbojok. Back dakani ja·man dal·de ia nikengaba mo, iako nikengaba mo, iko dal·de step-gnok. Step-ani ja·man dal·de na·simangna ino dike nakatgnok. Nakatani ja·man dal·de ripeng ino copy effect-koba nikenga mo, copy effect-ko dal·de step-bojok. Step-ani ja·man dal·de ikode back dakatebojok mo, back dakataha. Dal·de back dakatboha, iko step-atgnok bangbangko mo. Na·simang dike donggenchim ong·ode, na·simang ino changsa dike step-atebo mo bangbango. Bangbango dikerangba step-atebo mo, ia ong·aha, ia. Dal·de ia nang·ni ingipako dal·de, ino nang·ni ingipako dal·de, add dakskagnok ne. Dal·de nang·ni ingipako dal·de, add effect, copy effect ka·erangko paste effect dakgnok. Dal·de iko step-boha, step-ani ja·man dal·de effect-chi ang·tebojok, effect-chi ang·ani ja·man dal·de, ichi ka·machi iako nikengaba mo, iko nikenga dal·de iko step-boha, step-ani ja·man dal·de ino paste effect-koba nikgnok, paste effect-koba dal·de step-atboha, step-atani ja·man dal·de nibojok ne, ano na·simangna name agananggen, ba video-ko skip ka·nabe ne mo, skip ka·genchim ong·ode, uina gita man·jawa. Ia nibo. Ia nibo ong·jaenga mo, ong·jaenga. Ia angko ingipa late ong·enga mo. Ia mainanode da·siani agangipa dake ripeng ia donga mo, effect-chi ang·genchim ong·ode, ia nikene nisokatenga changsa. Ia nang·ni ingipako step-bo, step-ani ja·man dal·de ia effect-chi ang·bojok mo, effect-chi ang·ani ja·man dal·de ia pinch black-koba nikenga mo, dal·de iko changsa dike step-atbo mo, step-atani ja·man dal·de ia strength dona, strength-ko dal·de ia strength-ko step-atbo mo, step-ataha, step-atani ja·man dal·de ia key-ko adjust ka·boha mo, ia key-ko adjust ka·bo, ia nang·ni ingipara, angko ingipara bano, angko ingipara bano ching·enga mo, ianosa ching·engaba mo. Iano donat, ia tiktakosa ching·engaba mo. Ia nibo, ia white line-ko nibo mo. Inosa ching·enga ne. Inosa ching·enga. Ia nibo mo, da·odeko anga exit ka·bagnok mo. Iko, ia key-ko anga salbagnok ne on·tisa ne. Ia nibo inosa ong·gnok ne, nibo ne. Ia mo. Ia ong·ehaba mo. Ia ong·ahaba mo. Ong·ani jaman da·ode iko back daktaibojok. Back dakani jaman da·ode angko ingipao nikenga mo. Angko ingipakoba da·ode, angko ingipako da·ode step-atgnok. Step-atani jaman da·ode ia effect-gipa changbojok. Effect changani jaman da·ode ino face effect daktainok mo. Face effect daktainok. Face ia ong·ahama mo. Da·ode iko nitaibojok, ino niangtaibojok. Ia nibo angko ingipako step-atgnok, step-atani jaman da·ode effect changbojok. Effect changani jaman da·ode, effect changani jaman mo da·ode pinch pluck-gipako da·ode iako changsa step-attaibo ne mo. Step-atani jaman da·ode ia strength-gipa chi·bataibojok. Strength-gipa chi·bani jaman da·ode iako nitaibojok. Bandeo ka·o nangobangipa nakatenga mo, ka·o nangobangipao da·ode iko tiki salbabojok, ia nibojok ne, ia tiktakosa ching·gen. Ia nibo. Ia ong·jaenga on·titi da·ode ong·ja, ong·ode ichi salapilbo mo dike. Ia nibo. Ia. Ia ong·aha mo. Da·ode iako back dakatbojok. Back dakateming na·simang nibojok mo. Ia nibo. Ia mo. Ia. Ia nibo ia, ia nikenga mo ia key-de da·oba apsanjaengaha ia niming mo. Dikemina da·ode apsanjaengaba mo, iko adjust ka·tainok strength changemina. Da·ode ino song·engaba mo, da·ode iko anga dike salatgnok. Iano dike adjust ka·bo mo man·a. Ia ong·aha mo, dikemina da·ode iagipa last-gipa dongkuenga mo. Ia iko step-gnok, step-ani jaman da·ode effect changemina. Inoba face effect dakatgnok mo, ia ong·gnok. Ia. Ia nibo. Ia ong·ehaba mo. Ia nibo wate, watate nignok ne mo. Ia ong·ahaba mo. Dikemina da·ode ikode group tarignok ne, ripengrang, group tarina mekwakna nanggen. Ichi plus dakbo nikengaba mo. Plus dakbo step-ani jaman da·ode iako nikgnok mo, iko nikgnok. Iako nanggen rectangle ineba aganenga mo. Dikemina da·ode iko dal·atgnok ne. Iko dal·atgnok, dal·atna mekwakna nanggen. Ichi three dot dakbo nikgen. Three line dakbo nikenga. Nikani jaman ripengrang da·ode iano fill screen-gipako nikgen mo. Fill screen-gipako da·ode step-ojok, ia dal·jok mo. Dal·ani jaman iko dike salbagen ichi ka·machi. Iano step-aibo mo, ino step-aibo, dike step kame dongchengbo, step kamani jaman na·simangna dike dakatgen, dike salbabojok mo. Ike apsan donbo mo. Kema ka·bo ripengrang, gusuenga mo. Kemina da·ode iako iano apsatnanggen mo. Dikemina da·ode iko anga dike salbagnok, salbani jaman da·ode ino dike salatgnok mo. Dike salbagen, salbani jaman iako nikengaba mo. Imni iko step-atba, ia ong·aha mo. Dikemina ripengrang, iade batengahaba mo. Ripengrang nibo ne. Iade ia batengaha mo, iaming apsanjaengahaba mo, iaming apsanjaengaha, ia batengahaba mo. Batgipako mekwakna nanggen. Iko dike apsan donchengbo. Ia. Ia white line nikengaba mo, iko apsan donaha. Apsan donani jaman da·ode iko step-ojok. Step-ani jaman da·ode iako nikengaba mo, iko step-atbojok. Ia ong·aha, apsan ong·aha mo. Dikemina ripengrang da·ode iko an·ching group tarinade mekwakna nanggen. Da·ode iako stipojok mo. Rectangle-ko da·ode changsa stip kame dongbo. Mikron dakgipachina on·nabe mo. Dakemina iako stipgnok ne mo. Iani line-de ia ga·akengaba mo. Dakemina iako stipgnok. Inibo ia ong·enga mo. Iako stipgnok. Iako stipojok. Ia. Ia mo. Dakemina angni agananirang ka·sinaba donga mo, maina da kusum man·enga ripengrang, dakemina ka·singkale aganenga mo. Dakemina ka·aibojok. Dakemina iakoba stipaibojok mo. Iakoba stipaibojok. Dakemina da·ode ripengrang iachiko kosakchiko nikengaba mo. Iachi ia niken, iano mo, iano nikenga na·simang iako mo. Dakemina da·ode iako stipatboha mo, stipatani ja·man da·ode ino group ong·ehaba ia mo. Ia mo. Ia watate nibo. Hang ong·aia mo, hang ong·aia tarimitingode, nana tarimanimina export ka·jode, name nikaigen mo. Inibo. Ia mo, dakemina da·ode iano group tarigipaba effect on·gnok mo. Mai effect on·gen ine chanchiba donga. Iano fractal warp-ko on·gnok mo. Dakemina da·ode iko changsa stiptaibo. Stipani ja·man da·ode effect changbo. Effect changani ja·man add effect-gipako nikenga. Add effect-ko stipani ja·man ino search-o, search ka·taibojok mo. Search ka·boha maiko, FR seataibo, ianibo. Ia nakatbaha mo. Ia fractal warp nakatbaha, dakemina da·ode ia standard setting-ko da·ode stipattaibo, stipatani ja·man da·ode chimona ino dike song·gnok mo. Iko mekna nanggenna da·ode fractal warp-de parallax chi·bagnok mo. Parallax chi·bagnok. Dakemina parallax chi·bagnok. Iko stipataha mo, stipatani ja·man da·ode ino dike iako sengbo, hang ong·engaha mo phone. Iako da·ode dike, inona dike salbabojok mo, salbani ja·man da·ode ino key taribojok ne, key tariaha. Iachiba dike salbabo, iachiba, ia botangachibara ino da·ode key dike tariataibo mo. Da·ode ia Y ne. Ia Y mo. Dakemina da·ode iako 1000 dongen ne. Iako 1000 dongen. Chidike salatbo. Salaibo ia Y mo. Y segipa dongaba mo ia angia. Y segipa angia. Dakemina iko 1000 dongen. Ra·angaibo, ra·angaibo, ra·angaibo mo. 1000 ong·jana skangde salangaibo. Ia. 1000 ong·ahaba mo. Dakemina ianibo. Iade da·ode na·simangna dike nisoken da·ode. Sengbo mo. Dakemina da·ode ino Y-ko, ia Y-ko da·ode adjust ka·skanok ne mo. Iko mekna nanggenna sengbo ripengrang, nisotgen da·o anga. Dakemina mo ripengrang, da·ode ia Y-koba apsan daken, ia key-on dontaibo mo, ia key-on donaibo ne. Ia key-on donaibo, dakemina da·ode. Ia nikenga mo, Y segipa dongaba mo, dakemina iko changsa stipatbo, stipatani ja·man ia ka·ma chi·ba mo, dakemina ka·ma chi·bakbo da·ode minus 500 donskabojok mo. Minus 500 dongnok ne anga ne. Minus 500 ong·gnok. Salangaibo. 500 ong·jana skali salangaibo mo. Salangaia. Badebajok. Ia ong·aha mo. Dikemuna da·ode iako ki·tikona salatbojok mo dike. Dike salataha. Dikemuna da·ode ikoba ki·tikona dike salatbojok. Ia mo. Iaba mo. Dikemuna da·ode magnitude dongaba mo, magnitude-ko stipojok, stipani ja·man magnitude-kode 0.015 donatbojok mo, 0.015. Ia. Ia mo, dikemuna da·ode detail-kode baita dongen, 4.00 mo. 4.00 ne. 4.00 mo ia ong·aha. Dikemuna ia octaves nikenga mo, dikemuna iako nikenga ne mo. Ia nikebo, ia mo, dikemuna ikode, iakode 9-o donatgen ne mo dike. Dike salatgen, 9-o donataha. Ianibo. Ong·ehaba mo. Dikemuna da·ode iakoba ong·jok mo, iakoba ong·jok, dikemuna da·ode iako nikengaba mo, da·ode iko changsa stibatbo, stibatode na·simona back ka·taimona effect dakna nangtaijana gita mo. Dikemuna da·ode add effect-chi angbo, add effect-chi angni ja·man da·ode ino search ka·taibo maiko, wave warp ne, wave warp-ko da·ode search ka·gnok anga, WA, sorry, ino search ka·gnok WAVE mo, wave warp ne, ia nakatbojok wave warp ne mo. Dikemuna da·ode iko stipgnok, stipani ja·man da·ode standard setting-ko nikenga mo, standard setting-ko da·ode stipgnok. Stipani ja·man da·ode bia wave warp-chi angnok, wave warp-chi angani ja·man da·ode phase-koba da·ode ino key tarie ra·tainok mo, phase-ko da·ode ino key tarie ra·tainok, stibatboha, stibatani ja·man da·ode ichi changsa stiptaibo mo, stipani ja·man da·ode second key-ode maiko dongena, 3.00 dongen mo, ichi salangaibo, salangaibo. 3.00 ong·jaskale badeangjok mo. 3.00 ia mo. Nikengaba mo iko. Iako mo 3.00 donaha anga. Dikemuna da·ode salangbo, dikemuna ia spacing-ba nikengaba mo, spacing-ko da·ode stipbo, spacing-ko da·ode baita dongena. 10.0 dongen mo. 10. 0 dongen mo. 10.0 ong·jaskal anga salangen. Ia ong·ahaba mo, dikemuna da·ode magnitude-ko baita dongen. Ia magnitude-ko da·ode 1.0 dongen mo. Ia ong·aha mo. Dikemuna da·ode ia phase-ko nikengaba mo. Da·ode anga phase-chi i·babilgnok, ia magnitude-oni anga phase-chi i·babilgnok. Phase-chi i·babilode maina i·baengana anga. Iako da·ode key-chotona salatgnok mo. Key-ko da·ode. Ia nikengaba mo, ia key nikengaba mo. Iako nikengaba mo, ia key-ko da·ode dike stip ka·emna key-chotchi dike salatgnok mo. Dikemuna ichinikoba da·ode ichi dike salatgnok mo, node apsan ong·gnok mo nibone. Ia ong·ahaba mo. Dikemuna da·ode iko back dakatainok, back dakatani ja·man da·ode effect-chi angtainok, effect-chi angni ja·man da·ode add effect-chi angbo, add effect-chi angni ja·man da·ode pinch black-chi i·batainok anga ne, da·ode ino search ka·tainok, search ka·bataibojok, da·ode mainina, da·ode ino search ka·gnok PI N mo, dikemuna da·ode pinch black ong·aha ia mo, pinch black ong·jok, dikemuna da·ode ian ne, ripeng ia PI set-o nakatbagen ia, ian ne. Dikemuna da·ode iko stipgnokba mo, stipani ja·man pangnan standard setting-o an·ching stip ka·na nangaia. Dikemuna da·ode Iaba mo da·ode ikosa tarinachina da·ode iko step-bojok. Step-oni ja·man da·ode strength-chi angbojok, strength-chi angemona da·ode uno key tarina nanggen, key tarina nangaba maikona da·ode ianoni bas. Ia dongaba mo da·ode inona adita salbani ja·man ia bon·angachibara. Da·ode bon·angachibara iano key taribojok, key tariani ja·man da·ode ino second-gipaoba da·ode second-chiba da·ode salangemona inoba ge·sa taritaibojok mo. Ge·sa taritani ja·man da·ode Ni ge·sa dongaba maiko da·ode, mek nanggnokna second-gipao da·ode, last-gipa ong·aia, second-gipaba second key-ba ong·aia mo. Dikemona da·ode minus 1.00 donatgnok mo. Dikemona iako first-gipakode da·ode first-gipakode ripengrang, da·ode first-gipakode an·ching 0.00 dongnok ne mo. 0.00 ong·jaskana anga salangaigen. Ia 0.00 mo ong·jok. Iani nikahabo mo. Ia nikahabo mo 0.00 ong·aha. Dikemona da·ode iakoba, ia key-koba da·ode ia saha mo, ia key-sa ong·gnok. Ia key-sa ong·gnok mo, ia key-ko da·ode step ka·bojok, step ka·emona da·ode last-chi salbojok dike mo. Dikemona da·ode ino curve tarignok ne mo, da·ode ino singbo. Dikemona strength-ba mo, ino dike dongengaba mo, da·ode ino ia curve nikenga. Curve-ko da·ode step-gnok, step-ani ja·man da·ode ia nikengaba mo, da·ode iko ia nirikpong ani skoatenga ne. Dikemona da·ode iako nikenga, ia curve-ko, da·ode ia curve-ko step-ani ja·man da·ode iako ichina salonbagnok ne mo. Ichina salonbagnok, da·ode ianibo an salonbaenga ia mo. Dikemona da·ode iakoba ripengrang, iakoba da·ode ichina salbagnok mo. Iake mo. Ia. Iko dike salbajoba ong·aigen, ino donatoba ong·aigen mo ide. Ia. Ia ong·aihaba mo. Ong·ahaba mo ripengrang. Da·ode pick dakbaha mo, ia dong·aijok nibo da·ode nibo. Da·ode ripengrang ong·jok iade mo, first-gipade ong·jok. Dikemona da·ode iakon step taibojok mo, step-ani ja·man da·ode effect donga, effect-ko da·ode step-bojok. Effect-ko step-ani ja·man da·ode ia wave warp mo, da·si na·songni ra·bagipa donga. Iko step-bojok, step-ani ja·man da·ode ia three dakgipako nikenga, iko step-bojok, step-ani ja·man da·ode iko, iako mamung copy effect ka·e ra·gnok mo, copy effect ka·e ra·aha anga. Dikemona da·ode na·simang iano na·simang color on·na sikenchim ong·ode color on·na gita man·gen mo. Ia color and fill-chi angaibo, color and fill-chi angemona da·ode na·simang ino mai color-ko on·na sikenga, on·ataibojok mo. Ia chi angtaibojok, iani ja·man da·ode iko dike rakatbo mo, inode color ching·e nikgen mo. Ba na·simang iarangkoba on·bo, color on·na sikenchim ong·ode mo. Je color-koba on·ataibo mo. Iake. Na·a je color-koba on·ataibo apsan nikgen. Ia mo, ching·e nikgen mo. Ia, dikerang salangode idi dingtang ong·aigene mo. Chi name dike salbo ba salmitingo ia chi nangatnabe mo. Iakosa adjust ka·ebo. Ia mo. Ong·aha. Da·ode ripengrang. Iano da·ode iko step-bojok. Tibani ja·man da·ode effect cha·angbojok. Effect cha·ani ja·man da·ode ia chi nikengabamo. Iako nikenga, da·ode ino step-o, step-ani ja·man da·ode ino face effect dakbojokmo, face effect dakaha. Da·ode iko maiakgenokna. Da·ode iko adjust ka·genokne. Wipe off cha·angbo, wipe off cha·angemna, wipe off cha·angemna. Da·ode maiko aknanggenokna ripengrang, da·ode ia face dongabamo. Face nikenga na·simang. Ia face-ko nikengamo. Angle-ni kosako na·simang face-ko nikgen. Face-ko nikani ja·man da·ode ino na·simang second key-ko da·ode adjust ka·bojoknemo. Second key-ko adjust ka·bojok. Ino maiko adjust ka·genna. Ia nikengabamo ia second key. Iamo. Iamo, iako nikenga, ia key-ona i·babojok, key-ona i·bani ja·man da·ode iko ichina adjust ka·skabojok, 1.00 donatskajok. Ianiko 1.00 nanga salangnoko. Ianiba ong·ahamo. Ia. Ianibo dike iko dikeba salatebomo, dike salatna sikemna na·simang dike tariebo. Ia ong·ahabamo. Iane ong·ahaba. Ia ong·jokbamo, dike mingna da·ode iko dike salatebojokmo. Ia. Ka·sne moahabamo. Iane. Dikemna, ripengrang da·ode. Dikemna da·ode ikon step taibo, step-ani ja·man da·ode. Sorry. Step-ani ja·man da·ode, ripengrang da·ode effect-chi niangtaibo, effect cha·ani ja·man. Add effect daktaibojok, add effect dakani ja·man da·ode. Ino pinch black ine search ka·taibojokmo. PIZ taibo, PIZ taibo, PIZ-ani ja·man ia nikengabamo. Iko step-oha. Step-ani ja·man da·ode standard setting-o step taibo. Standard setting-o step-ani ja·man da·ode ripeng. Ia pinch black-koba dongengamo. Dikemna iko step-aha. Inibo ani skotenga. Ia pinch black-koba i·baha, i·bani ja·man da·ode. Iko adjust ka·genbamo, adjust ka·na iko step-o. Step-ani ja·man da·ode ia strength-koba nikenga. Strength-ko step-ani ja·man da·ode ino ge·sa key tarie ra·taigen. Iako step taigenmo. Iko step taigen. Step taigenmo, step-ataha anga. Dikemna da·ode di salbabo jangchio ge·sa, ino ge·samo. Dikemna da·ode ia middle-nimo, ia middle-ni donga. Dikemna ia middle-niko da·ode ia ge·sa ge·gni ong·ahabamo. Dikemna ia middle, ia middle mo, ia middle-ko da·ode, middle-kosa da·ode adjust ka·gnokmo, dike middle-o donchengboha. Donani ja·man middle-o baita dongnokna. 0.00 donatgnoknemo. 0.00 ong·aha. Ong·ani ja·man da·ode ino, ia middle-oni ong·ahabamo, middle-oni ong·ani ja·man da·ode adita salangbomo. Ia kosani bone ripengrang, ia kosamo. Dikemna da·ode iano donbojok. Ia dike donbohamo, jangchiriko dike donahabamo. Dike donani ja·man da·ode ia curve nikengabamo. Ia curve-ko da·ode step-bojok. Step-ani ja·man da·ode ripengrang. Iako niken, iako nikenmo, iko step-oha, step-ani ja·man da·ode iako ino salatbojokmo. Iakemo. Dikemna da·ode ia three line dakba nikenga, three line-ko da·ode step-o. Step-ani ja·man da·ode copy curve-koba nikenga, copy curve-koba, copy curve ka·e ra·ahamo, copy curve ka·e ra·ani ja·man da·ode iko nikengabamo, da·ode iko step kambo, step kamani ja·man da·ode salatbojok, satani ja·man ban iko middle-o dike adjust ka·bone on·tisanimo, nang·ni middle ong·ja ong·chimode. Dikemna da·ode ichi ra·angbojok, ichi da·ode curve-ko three line dakgipako step-atbojok, step-atani ja·man da·ode face curve-koba nikenga. Face curve-koba step-atani ja·man da·ode iako step-atbojokmo. Ia ong·aha. Dikemna ripengrang da·ode ge·e dongaba mo. Degimina da·ode iko sikdepatbojok, sikdepatani ja·man da·ode add effect dakpabojok, add effect dakpabo ino, add effect-ko sikdepbo, sikdepani ja·man da·ode ino search ka·bo motion blur mo. MO seatebo, ia nakatbaha. Ia motion blur-gipa nikenga mo, motion blur-ko nikenga. Da·ode ino standard setting-ko sikdepatbo mo, standard setting-ko sikdepatbojok. Da·ode ikode motion blur-kode, ia motion blur-kode mangbaknangjoa, kali 8 ka·mangmange donebojok mo. Ia ong·aha. Ia ong·jok mo. Degimina da·ode copy ka·e ra·bojok mo gimikkon. Iako 3 dakgipako nikenga, da·ode iko sikdepbo, sikdepani ja·man da·ode copy effect dake nikenga mo, copy effect-ko da·ode sikdepbojok. Maina peno agana mingsa, chanchipe ia ge·sako, ba ia ge·sako na·simang effect copy ka·na sikenchim ong·ode. Iako saksa dake sikdepatbo mo, sikdepatemina da·ode ia 3 dakgipako nikenga mo, dot ge·gittam dakgipako iko sikdepbo, sikdepani ja·man ia copy effect nikenga mo, copy effect-ko, copy effect sikdepatebo bas ge·sako ra·na sikenchim ong·ode, iangaigen mo, copy iangaigen. Degimina da·ode angade ikode dike ra·joa, degimina angade unsukatgen. Angade da·ode ia gimikko bon·gope ra·na am·enga mo. Ra·na am·enga, degimina iko ra·nade da·ode iako sikdepgnok. Ka·machi nikenga mo. Degimina da·ode iako sikdepgnok. Sikdepani ja·man da·ode ia copy effect-gipako nikenga. Copy effect-ko da·ode sikdepaha mo. Sikdepani ja·man da·ode ia gimikkon da·ode paste ka·taibojok mo. Paste ka·na meko aknanggenna. Inode effect dongaha, inoba effect dongkuja mo. Da·ode nang·ni iniko copy ka·e ra·bakboko ino paste ka·skagnok mo. Nirikba teng·sa. Iniko copy ka·genba mo, copy ka·emingna da·ode inona paste ka·na ra·bagnok mo. Degimina da·ode iako sikdepgnok, sikdepani ja·man da·ode da·siangna gita paste ka·gnok mo, da·ode effect cha·gnok, effect cha·emingna apsan dake ia 3 dakgipako nikenga, 3 dot dakgipako nikenga. Degimina da·ode ino paste effect-gipako nikgnok. Ia nikengaha mo, paste ong·agnok. Apsan dake dakaibo mo gimikkon. Ia. Ia apsan dake dakaia gimikkon mo. Ia nibo mo, apsan dake dakaia. Ia ong·aha mo. Da·ode wate niatbojok. Ia. Wate nimitode ong·aigen mo. Ia ong·ahaba mo. Anga bon·e tariatokja mo, maina inoba bon·e tariatgenchim ong·ode video ro·anggen mo, na·simang kali anga idea namamang nisokataiaha. Anga iko dike tariangipao na·simang nisokatna gita dake mo. Jeakode na·simangba ro·anggenchim ong·ode nina raken mo. Ian ro·aiaha mo. Iakon angni da·o video tarigipan ro·aiaha. Ro·jani dagana man·ja mo, ro·angaia. Unigimin na·simang nimiton video-ko skip ka·nabe mo. Degimina da·ode anga ino overlay on·gnok mo. Degimina da·ode overlay on·ade anga ka·machi ia plus dakgipako nikenga mo, plus dakgipako sikdepgnok, sikdepani ja·man da·ode image and video chang·gnok, image and video chang·ani ja·man da·ode view all-gipako sikdepgen anga, view all-ko sikdepaha, sikdepani ja·man da·ode anga ino badeo file dona kusang am·ainok mo. Seng·bo ripeng. Degimina da·ode, ripengrang da·ode, iako da·ode anga add dakpagnok, ia plus dakgipako nikeba mo. Da·ode ia i·bajok. Degimina iakode anga inosan on·aigen mo. Inosan on·aia, angni video tarigipaoba. Iako da·ode sikdepgnok. Iako apsan atahaba mo, apsane donengaha anga, degimina da·ode Ia nang·ni ra·bagipako da·ode iko stipatbojok mo, stipatani ja·man da·ode cut ka·bojok iko mo, dike. Ia ong·ahaba mo. Dikemina da·ode na·a lyrics segipako, lyrics nang·ni segipako nikjagenchim ong·ode maiko ka·na nanggen na. Ba nang·ni ia ra·bagipa overlay-ko da·ode stipgnok. Stipani ja·man da·ode ia blending gimikko nikenga mo, blending-chi anggnok. Blending-chi angemingna da·ode ia ka·machi ia light ingipako nikenga, light-ko nikenga. Dikemina da·ode iko stipata, stipatani ja·mande na·simangna dike songgen mo. Light-ko stipani ja·mande dikemina ino ia screen gipako nikenga. Screen gipako stipatgnok mo, unode ia ong·baengaha mo. Ia. Dikemina da·ode inoni anga dingtangko ra·angtainok mo. Dikemina da·ode ichi anga plus dakgipachi angtainok, view all-chi angenga. Anga uko ra·bagnok, da·ode maikgipako ra·banokna. Jekai anga uno on·gipako mo. Anga ia overlay-ni maibako description-o anga link-ko on·atenga mo, na·simang re·angmingna download ka·emingna na·simang on·na gita man·gen. Dikemina iko ra·baha anga. Dikemina da·ode anga ichi apsani donchengesa iko cut ka·gnok mo. Ia lyrics bon·achibara iako cut ka·gnok, da·ode iko apsan donengahane. Anga ia lyrics-ming apsan donengahaba mo iako. Dikemina da·ode iko stipgnok, stipani ja·man da·ode ba na·simangna ia chongenchim ong·ode, screen chongenchim ong·ode, na·simangna ichi iachi three line dakgipako nikgen. Three line-ko stipani ja·man da·ode ichi fill screen gipako nikenga mo, dal·atbo iko, ong·aha mo, dal·ataha. Dikemina da·ode, de·sa dake anga ikode apsansa donengahane mo. Apsansa donengaha ia last-chiniming anga apsansa cut ka·gnok. Dikemina black-ko stipata, stipatani ja·man da·ode iako stipgnok mo, stipgnok. Stipani ja·man da·ode ia apsan jokba mo, apsanni ja·man da·ode iko, iako da·ode screen daktainok mo. Da·ode iko stipgnok, stipani ja·man da·ode ia blending-chi anggnok, blending-chi angemingna da·ode iako nikgen mo, iako nikgen. Iako nikgen, iko nikani ja·man da·ode ia screen gipako nikenga mo, screen gipako stipaha, ia ong·aha mo. Ia nibo. Ia ong·aba mo. Na·simang iani overlay-ko anga na·simangna ia rike maibakbako na·simangna nanggenchim ong·ode anga link-o description-o on·atamo, na·simang re·angemingna download ka·emingna na·simang maibana gita man·gen mo. Ripengrang da·ode iko export ka·na gita maiko ka·na nanggen ripengrang. Da·ode ripengrang, ichi save button dongaba mo. Iko nikenga. Da·ode iko stipatbo, stipatani ja·man da·ode ka·machi nikenga mo, ka·machi nikenga export gipako, da·ode ia export gipako nikenga, export-ko da·ode stipatbo, stipatani ja·man na·simangna ino sengna gita nanggen, sengbo mo. Dikemina ia export ong·jok mo, export ong·aha ia. Ong·ani ja·man ripengrang maiko ka·na gita nanggen na. Da·ode iko save dakna gita nanggen mo, save dakora maiko ka·gen na. Gallery-o na·simangna save ong·e donggen mo, dikemina da·ode iako save dakatbojok mo, save dakata. Da·ode iko stipatbojok, stipatba mo. Stipata mo, save to gallery ong·aha mo. Da·ode na·simangna ba na·simangni gallery ba file-o na·simangna save ong·gnok mo. Ia sa·an ripengrang da·alni video-de mo, na·simangko changgni ka·donga. Ba na·simang changjagenchim ong·ode, ba uijagenchim ong·ode, comments ka·e sing·atbo mo, iako na·simangna anga ge·sa ge·sa dake talataina gitaba man·gen mo. Dikemina na·simang video taritaina agangenchim ong·ode, aganatebo mo, anga tarina gita kusi ong·aia, angni somai jokan somaio tariemingna na·simangna video upload ka·atgen mo. Dikemina ripengrang mosa aganna sikenga mo. Gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·emingna bell icon-ko sikdee donangbo mo. Ba na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·an baksana na·simang ripengskarangba share ka·atbo mo, jedakode nang·ni ripengskarangba changgijagipba donggenchim ong·ode. Haida angni video-ko nikeba sawarangde changengnaba donga mo. Dike na·simang share ka·chimbo mo. Dikemina na·simangni dakchakanina na·simang sakantikon mitela mo, mikkangchiba na·simangko anga dakchakangkugen ine ka·donga. Dikemina mo mitela da·alde, da·alni video-de iasan ripengrang. Ge·gipin video an·ching gongskaenga mo. Dikemina na·simang uijagenchim ong·ode mo da·si agana dake sing·ataibone ripengrang ne mo.